Hello everyone, I am Pushpendra Kumar Kure, Assistant Professor, Sriratpura Sarkari University. Today's topic is glass materials used in pharmaceutical packagings. Introduction देखते हैं first. Glass material. Glass material has widely used as a drug packaging materials. Glass is composed of sand, soda ash, limestone and culettes. Silicon, aluminum, sodium, calcium, potassium, magnesium, zinc, barium are generally used into preparation of glass. Advantages देखते हैं glass के. They are hygienic and suitable for sterilization. They are relatively non-reactive depending on the grade chosen. It can accept a variety of colors. They can be used on high-speed packaging lines. They have good protection power. They can be easily labeled. They can available in various shape and size. They can withstand the variations of temperature and pressure during sterilizations. They are economical and easily available. They are neutral after proper treatment. They can be sealed hermetically or by removable colors. They do not deteriorate with age. They are impermeable to atmospheric gas and moisture. ये ग्लास के एडवांटेजेस हैं. अब देखते हैं इनके डिसएडवांटेजेस क्या क्या होते हैं. It is relatively heavy. Glass in fragiles, so easily broken. Release alkali to aqueous preparations. Photosensitive. Drug cannot be protected in the transparent glass containers. Amber glass container is required in this case. As glass is a chemical substance, sometimes it reacts with product contained inside it. टाइप्स देखते हैं ग्लास के. ग्लास के 6 प्रकार होते हैं. फर्स्ट है आपका 6 टाइप. फर्स्ट न्यूट्रल और बोरोसिलिकेट ग्लास. टाइप 2 ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास. टाइप 3 सोडा लाइम ग्लास. आपका टाइप 4 है आपका जनरल पर्पस सोडा लाइम ग्लास. 5th कलर्ड ग्लास. 6th न्यूट्रल ग्लास. टाइप फर्स्ट देखते हैं बोरोसिलिकेट ग्लास. बोरोसिलिकेट ग्लास इज प्रोड्यूस्ड बाय रिप्लेसिंग द सोडियम ऑक्साइड बाय बोरिक ऑक्साइड and some limes by alumina in the basic components of glass. Least reactive, high melting point and can withstand high temperature. ये फर्स्ट आपका टाइप फर्स्ट ग्लास है बोरोसिलिकेट ग्लास. अब सेकेंड टाइप देखते हैं ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास. टाइप 2 ग्लास है. टाइप 2 glass is made from commercial soda lime glasses that had been de-alkalized or treated to remove surface alkali. The de-alkalizing process is known as sulfur treatment. Sulfur treatment neutralization the alkali oxide on the surface, rendering the glass more chemically resistant. के फीचर्स देखते हैं टाइप 2 ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास के. फर्स्ट हायर केमिकल रेजिस्टेंस बट नॉट एज सो मच टाइप एस. केमिकल रेजिस्टेंस होते हैं लेकिन टाइप 1 से ज़्यादा नहीं होते. सेकेंड चीपर देन टाइप 1. टाइप 1 से थोड़े सस्ते होते हैं. एक्सेप्टेबल फॉर मोर प्रोडक्ट except blood products and aqueous pharmaceutical with a less pH less than.
थर्ड टाइप देखते हैं सोडा लाइम ग्लासेस. इट इज ordinarily glass prepared from silicon dioxide, soda ash and limestone, and it is generally referred to as soda lime glass. Glass containers are untreated and made of commercial soda lime glass of average or better than average chemical resistance. इनके फीचर्स हैं. इट इज़ चीपेस्ट इन क्वालिटी. दिस टाइप ऑफ ग्लास इज़ नॉट सुटेबल फॉर एल्काली सेंसिटिव प्रोडक्ट्स. एवरेज और स्लाइट बेटर देन एवरेज रेजिस्टेंस एंड इट इज़ सुटेबल फॉर नॉन एक्वस पेरेंटल एंड नॉन पेरेंटल प्रोडक्ट्स. टाइप 3 ग्लास कंटेनर्स आर नॉर्मली ड्राई स्टरलाइज्ड बिफोर बीइंग फिल्ड. टाइप 4 देखते हैं जनरल पर्पस सोडा लाइम ग्लास. इट इज़ जनरल पर्पस सोडा लाइम ग्लास यूज्ड फॉर ओरल और टॉपिकल प्रिपरेशन. इट हैज़ लोवेस्ट hydraulic resistance and it's suitable for solid products, some liquid and semi-solid and not for parentals. देखते हैं फिफ्थ colored glass. Colored glass is obtained by adding small amount of metals during function of glass. Colored glass is used for light sensitive products which does not allow the UV rays to pass through it. Colored glass should not be used for parental preparations because it becomes difficult to check clarity in such preparations. सिक्स एंड लास्ट है आपका न्यूट्रल ग्लासेस. इट इज़ अनदर commercial variety of glass available between the soda lime glass and borosilicate glass. First, it is resistance to alkali. Second, resistance of weathering. Third, withstand autoclaving. Test for glass materials. And United States Pharmacopoeia and Indian Pharmacopoeia provides two tests to determine the chemical resistance of glass container. First, test for surface hydrolytic resistance. Second, test for hydrolytic resistance of powdered glass. Thank you.